Atann, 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 atann. Soupa, sa sé labiman. Ouais. É koman i apèl labiman la ? Vesti. Si, lé bon. Ben, mé tout sa piké, fine dévié papa. Parske, lé o. Eh bon. La, alé, tourn. La, mé waouh, moin. Non, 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 tro, tro, tro. Oh, tourn tro vit. Lèv, lèv, lèv. Atann, atann. Koman i fé la, non ? Ou pa sho ? Alé. Atann, atann, atann. Non, mé atann. La, atann, dousman. Avans in pé isi, moin, mi oi. Hein ? Mi oi pa. Ah, mé bon. Tourn sa, tourn sa, lo bout la, lo bout la. La, tiens, tourn la. Nou la investi 4 mèt, sa. Larg, larg, larg. Larg, tourn, larg. Voilà. Ah, lo kok lé bo. Bien. Gard amoin in kou. Ouais. Gayar, hein ? On va mettre sur la télé ? Ouais. T'inquiète, je vais le mettre. On va mettre sur la télé. Soupra, koman i lé ? Bien, la. Oté, Soupra, na lontan pankor vi aou, oté. Oui, la, sa fé lontan pankor vi aou. Eh, kosa i di ? Ben, la. Ou lé bien ? Oui, sa va. Eh, ou sort an métropol, ou sort ? Ah non, mé ma rès La Rényon, moin. Ou té la mèm, mèm alor ? Oui. Ah, mé kan ou té an métropol, moin ? Non, pankor, pankor parti. Pankor parti, alor ? Non. Ben, mi di, té, mé tou, pi Soupra, rien. Non, mi té La Rényon, mi té kashé, mi té kashé la kaz, tout sa, pankor. Kashèt alor. Bon, alor. Eh, la, i rès dernié zour, la osi, i marsh dan lo fé. Oui, amoin osi. Ben, i di su lo fé, hein, i di pa dan lo fé, su lo fé, hein. Oui, marsh su lo fé. Hein, poukoi i di marsh su lo fé, pa dan lo fé ? Ben, apré, ou pé dir marsh dan lo fé osi, sé zis ke marsh su lo fé, lé an fransé, é marsh dan lo fé, lé an kréol. Dakor, dakor. Non, parske an fèt, la, na bonpé de moun ki gard in afèr, kan ou di in afèr konmsa, i di, ou gingn pa kozé, ou konpran ? Oui, ben oui. Konpran ? Ben, solman nou kréol, di marsh dan lo fé, ouais. Oui, sé sa. Ah, moin la touzour labitid de dir marsh dan lo fé mèm. É la, la, konm lo karèm lé prèsk terminé, on va dir, hein, lo pli gro talèr. Ouais. Hein ? Ah oui, la, lo pli gro, sé talèr, hein, sé kan i ariv. Si ou néna in ti mésaz a dir la, kosa ou pé dir ? Ok, ben, déza, mi voudré souhaiter une bonne chance à tous les pénitents, sé in bon marsh dan lo fé. Ouais. É osi remèrsié tout lo moun ke la ni gardé é tout lo moun ki té prézan osi dan lo karèm. Dakor. Ok, ben, mèrsi, hein. De rien. Alé, nou artrouv. Alé, nou artrouv bien. Madam Karapay, la fini la, alor ? Oui. Dernier jour. Dernier jour aujourd'hui ? Oui. Alors, cette semaine, semaine de carême, comment était ? Ça a très bien se passé. Tout le monde était avec, la main avec pour faire tout le travail, tout ça. Et très bien se passé. Eh ben, les gars, on va continuer comme ça. É ou la, pandan sèt semèn, périod karèm, sé ou té fé tout lé légim manzé, tout la, alor ? Ma la kuiziné, ma avé kèlkin la tourné pou moin. É moin té mèt ke lé zépis é tout le moun té prépar. Mé nou tout avèk, konm dabitid. É la, konmsa, ou di sé dèrnié zour, la, pa in ti mésaz a dir a tout lé jan la fé karèm, la ? Ben, mèrsi a tout lé fidèl du tanp Karmou Prima, ke lé de plus en plus nombreux chaque année. Nou èspèr ke nou va ankor retrouv lané proshèn. Dakor, ok. Mèrsi. A tout.